Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕрхорз цыбырӕй нӕ равдысты. Удуӕлдай куысты ӕмӕ профессионалон миниуджыты фӕдыл регионы разамонӕг схорзӕх кодта ахуырады къабазы кусджыты. Мадзал ацыд сӕ профессионалон боны агъоммӕ. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты рог хӕдтулгӕты рад нал ис. Арӕнхъахъхъӕнӕг ӕмӕ таможняйы службӕтӕ кусынц ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Бӕлвырддӕр, чысыл фӕстӕдӕр. Царды спайдагӕнӕн кӕмӕй ис, ахӕм арф хъуыдытӕ спектаклы. Сывӕллӕтты театр «Саби» байгом кодта йӕ радон 83-ӕм сезон абхазаг Нарты кадджытыл ӕнцайгӕйӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Кадджын мадзал ацыд театр «Саби-йы». Сгуыхт ахуыргӕнӕджы ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусӕджы номӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты 17 адӕймаджы. Регионы разамонӕг сын загъта бузныг сӕ ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллойы тыххӕй. Когда с детьми приходим в школу, мы сразу попадаем в руки первой учительницы. И каждый ее помнит. Помнит и потом других учителей. Вот, и по жизни проносит то, что каждый учитель вложил в ребенка. Каждый учитель. Да, мы обижаемся, дети нас ругают, вот мы там, бегаем, убегаем, но потом с возрастом вспоминаем то добро, которое в нас вкладывал каждый наш учитель. У меня мама была педагогом, и как бы это был уже осознанный выбор. И с 89 года я работаю в строительном техникуме, а в должности заместителя 10 лет. Я благодарна администрации техникума, благодарна министерству за высокую оценку моего труда, скромного. Абон ма схорзӕхджын кодтой астӕуккаг профессионалон ахуырады кусджыты дӕр. Сергей Меняйлойы номӕй кады гӕххӕттытӕ, уыимӕ рухстауыны министрады риуылдарӕн нысӕнттӕ райстой техникумтӕ ӕмӕ колледжты ахуыргӕнджытӕ. Цӕттӕ кӕнынц фӕллойадон дӕсныйӕдты специалистты. Кадджын уавӕры хӕрзиуджытӕ райстой Алыбегты Эллӕйы къухтӕй. Бафтаудзысты ма уыимӕ мадзал ацыд ахуыргӕнӕджы номыл къуырийы фӕлгӕты. Многое делается в системе, открываются новые мастерские, закупается новое оборудование. И я надеюсь, что вашего энтузиазма, вашей любви к детям будет хватать для того, чтобы это все использовалось во благо системе, во благо нашей республики. Успехов вам, удачи, процветания системе. И пусть вы становитесь одной большой, сильной командой, а я всегда рядом с вами. Приятно получить почетную грамоту от министра образования. Конечно, это будет как бы способствовать дальнейшей работе моей, как стимулом в работе. Уӕрӕсейы культурӕйы министрады ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны ног объекты арӕзтадыл. Архайдта дзы республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Профилон министры хӕдивӕг Владимир Осинцевимӕ дзырдтой нацпроект культурӕйы инвестицион программӕйыл 2025 азмӕ. Сӕрмагондӕй Алагиры культурӕйы галуан Комсомолец ӕмӕ Беслӕны фӕсивӕды галуаны рацарӕзтыл. Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты базилинаг сты къабазы авд объекты. Ныртӕккӕ сын аразынц проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Культурӕ нацпроекты фӕлгӕты 2025 азмӕ фӕнд кӕнынц Бӕтӕхъойы хъӕу, Комарова, Предгорная ӕмӕ Советское хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕ дзы саразын. Республикӕмӕ курдиат балӕвӕрдта Виноградная, Къора Урсдон, Камбилеевкӕ ӕмӕ Притеречная артдзӕстытӕ. Уыимӕ Мӕздӕджы музыкалон скъола бындуронӕй сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Уӕдӕ ирон ӕмӕ уырыссаг театры рацарӕзтӕн дӕр бахъӕудзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Сты, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Ахсджиаг у сӕ модернизацийы механизмыл хицӕнӕй бакусын. Цӕгат Ирыстоны скӕндзысты транспортон змӕлды сӕрмагонд фӕтк. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ йын йыл кусын райдыдтой фарон. Ӕххӕстӕй кӕнынц ацы аз дӕр. Транспортон инфраструктурӕйы рӕзтыл бакусынмӕ хицауад ӕрбахуыдта Стройинвестпроект корпорацийы специалистты. Наукон-иртасӕн куысты ӕртыккаг къӕпхӕн ныридӕгӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Санкт-Петербургы транспортон системӕты институтимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ адӕм удӕнцойӕн аразынц иумӕйаг транспортон схемӕ. Ӕхсӕнадон транспорты пайдагӕнджытӕ ӕмӕ онлайн хуызы горӕты цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст. Иртӕстыты фӕрцы хуыздӕр базыдтой адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Уыдоныл ӕнцайгӕ фӕзындзӕн проектон сценарий. Транспортон планӕвӕрд кӕй хонынц, уымӕн уыдзӕн цыбыр, рӕстӕмбис ӕмӕ бирӕ ӕмгъуыдон сценаритӕ суанг 2040 азмӕ. Проектыл чи кусы, уыдон сӕ хъус дардзысты дзуапдӕттӕг министрады амынддзинӕдтӕм дӕр. Санкт-Петербургы транспортон системӕйы институт ӕмӕ Мӕскуыйы стройинвестпроект корпорацийы специалисттӕ ног схемӕйы руаджы фӕндаггон змӕлд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ӕввахс хъӕуты фӕхуыздӕр уыдзӕн. Проекты ӕртыккаг къӕпхӕны хатдзӕгтӕ хъуамӕ сфидар кӕной афӕдзы кӕронмӕ. Республикӕйы ӕгуыст цӕрджыты нымӕц минӕмӕ ӕрдӕг адӕймаг къаддӕр фӕци. Уый нацпроект «Демографийы сӕрмагонд куыстдӕттӕн программӕйы ӕххуысӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой санкциты рӕстӕг экономикӕйы рӕзты фарстаты фӕдыл оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Фӕнысан кодта, ацы хъуыддаджы хицауады ӕххуыс ахсджиаг кӕй у. Цӕрджытӕн хъӕуы сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн фаг гӕнӕнтӕ дӕттын дӕр, фӕбӕрӕг кодта Дзанайты Барис. С начала года 695 человек приобрели новые профессии, прошли переподготовку, повысили свою квалификацию. Отдельное внимание мы уделяем предприятиям, которые испытывают определенные риски в современных вот условиях, когда мы видим, что и санкции против нашей страны, и многие предприятия испытывают именно определенные трудности, связанные с экономическими вопросами. С начала текущего года таких предприятий было 26. С каждым руководителем повстречались и директора центров занятости, председатель комитета лично встречалась. Благодаря личным встречам удалось сохранить рабочие места за 723 гражданами. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты рог хӕдтулгӕты рад нал ис. Арӕнхъахъхъӕнӕг ӕмӕ таможнӕйы службӕтӕ кусынц ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ уӕзласӕн транспорты уавӕрмӕ дӕр ис бӕстон цӕстдард. Ныртӕккӕ республикӕйы ис транзитон транспорты минимӕ ӕрдӕджы бӕрц иуӕджы. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд къуырийы дӕргъы Уӕллаг Ларсы арӕны сӕрты дыууӕрдӕм кӕй ахызт 60 000 адӕймагӕй фылдӕр. Скъоладзауты раз ӕрӕвӕрыны размӕ фӕткъуытӕ ацӕуынц сӕрмагонд ӕвзӕрст. Уымӕ сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты комбинаты. Специалисттӕ сабитимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой куыстуат Дегустайы дыргъдон. Бӕлӕстӕ хосӕй нӕ пырх кӕнынц, уӕдӕ нырыккон ифтонггӕрзты руаджы та тыллӕг йӕ пайдадзинад нӕ сафы. Бӕлвырддӕр Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕджы. Тагъд рӕстӕджы фӕткъуытӕ бахаудзысты скъоладзауты фынгтӕм. Ацы дыргътӕй конд адджинаг у сывӕллӕтты уарзондӕртӕй иу. Сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ сын лӕмбынӕг кӕсынц Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты комбинаты кусджытӕ. Сӕйраг хӕс – экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Куыстуат «Дегуста» пайда кӕны ӕрмӕст нырыккон технологитӕй. В школе очень вкусно кормят. И яблоки тоже очень вкусные. Я бы хотел, чтобы нам на обед давали такие яблоки в школе. Хойраджы хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕстдард ис Дзӕуджыхъӕуы комбинаты бӕрны. Сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц куысты цыдимӕ, дыргъ куыд зайын кӕнынц, куыд ӕмбырд кӕнынц, уыимӕ йӕ кӕм ӕфснайынц, уый дӕр. Куыстуаты ӕвӕрд ис республикӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм видеокамерӕтӕ. Сӕ хъус бӕстон дарынц температурӕмӕ дӕр. Афтӕмӕй фӕткъуыйы ад нӕ сафы. Здесь яблоки, мы знаем, что они без химикатов растут, что они всегда свежие, вкусные, хрустящие. И что он особенно ну, такой приятный момент, что всегда они бывают одного размера. Нам это очень удобно, Что каждый ребенок получает свое яблоко, не порезанное, а целенькое, красивенькое. Ӕрмӕст иу мӕймӕ куыстуат Дегуста комбинатмӕ баласы 16 тоннӕйы бӕрц фӕткъуы. Зымӕгон та дыргътӕ ӕвӕрд вӕййынц нырыккон уазалгӕнӕны. Афтӕмӕй сӕ пайдадзинад суанг сӕрдмӕ нӕ фесафынц. На хранение мы закладываем яблоко, которое обладает определенным потенциалом хранения. Это более поздние сорта зимние, которые мы собираем в октябре, там до конца октября получается. И дальше мы их храним в холодильнике при определенном температурном режиме и отправляем потребителю. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц фӕззыгон фӕткъуыты мыггаг ахӕсдзӕн ноябры астӕумӕ. Уый фӕстӕ сӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы лабораторимӕ. Специалисттӕ бар куы радтой, уӕд та сӕ арвитдзысты скъолатӕм. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цыппӕрӕм октябры бӕрӕг кӕнынц сырдты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар, зоолог Дзуццаты Зауырбег. Нӕлгоймаг йӕ хӕдзары байгом кодта сырдтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр. Уый руаджы йӕ бон у фылдӕр цӕрӕгойтӕн баххуыс кӕнын. Бирӕтӕ Зауырбеджы хонынц доктор Айболит. Уӕвгӕ, дзурынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у. Сырдтыл куыд ауды, уымӕ бакӕсӕм. Дзуццаты Зауырбеджы дӕллаг Санибайы диссаджы дохтырыл хуымӕтӕджы нӕ нымайынц. Адӕм ӕм ӕххуысмӕ арӕх бахатынц, цӕф сырды куы ссарынц, уӕд. Йӕ сырддоны суанг сыхаг регионтӕ Дагестан ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй ласт сырдтӕ дӕр ис. Уыимӕ лӕвар ын кӕй бакодтой, ахӕмтӕ. Йӕ фыццаг хъомылгӕнинаг уыд сӕлавыры мыггагӕй сырд Гриша. Уый йӕ къухтӕм куы бахауд, уӕд ӕм фӕзынд сырдтӕн реабилитацион центр байгом кӕныны фӕнд. Мыдгӕстӕ мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ, дам, нӕ разы чидӕр цыдӕр сырд аппӕрста. Мӕ, дам, кӕд дӕ бон уыд, дам, мӕм ӕркӕс. Мӕ сын бацыдтӕн мӕ уыди хорек. Бӕрӕг уыди, йӕ син цӕф уыди. Видимо, чидӕр хӕдзар дардта мӕ сфӕлмӕцыди мӕ ауагъта. Мӕ уӕд хӕдзармӕ рахастон, мӕ уӕд ахӕм хъуыды фӕзынди, ома нӕ горӕты цас и ахӕмтӕ нӕ республикӕйы. Именно хъӕддаг сырд ӕххуыс кӕй хъӕуы. Хӕдзарон сырдтӕм, гӕдтӕм, куитӕм зилынц. Вот интернеты ахӕм хъуыды аппӕрстон, мол, кӕд искӕмӕ искӕй хъӕуа ме ххуыс хъӕддаг сырдтимӕ, уӕд сӕм фӕкӕсдзынӕн. Модер ма абон дӕр райдыдтой хӕссын, дзурын, чи цъиутӕ агуырдта, чи цыдӕр сырдтӕ, ӕмӕ мӕм афтӕ хастой ӕмӕ сӕм зылдтӕн. Зауырбег ацы хъуыддагыл архайын куы райдыдта, уӕд йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, йӕхи хуызӕн сырдтыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕм. Арӕх цӕрӕгойты фенынмӕ ӕрбацӕуынц уазджытӕ дӕр ӕмӕ афтид къухӕй нӕ. Лӕппуйӕн ӕххуыс кӕнынц дуканиты кусджытӕ дӕр, сырдтӕ уарзынц дзидза, ӕхсӕртӕ ӕмӕ дыргътӕ. Фыццагтӕ мӕм уыди дыууӕ цӕргӕсы. Абон хуызӕн хъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ зӕронд, зӕронд агъуыстӕм мимусом дардтон. Бынӕттӕ дӕр мӕм нӕма уыди уӕд. Вот адӕмы фӕрцы, адӕмы руаджы, адӕмы ххуыс мын ӕхца сӕмбырд кодтам, ӕмӕ сарӕзтам цыдӕр вольертӕ. Кӕйдӕр загъта ма мӕ фылдӕр бынӕттӕ мӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕм кӕм саразон, уый дӕр мӕм нал и, ахӕм бынат. Ныр мӕнӕ мӕгъзар кӕрт ӕрцахстон. Уыдон мӕм афтӕ архайын. Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куысты мидӕг зонындзинӕдтӕ ахсджиаг сты. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты кусӕгмӕ ис халон, ӕхсӕрӕг, посумтӕ, хӕдзарон тӕрхъустӕ, енотӕнгӕс куыйтӕ. Бӕрӕг фылдӕр уыдысты, фӕлӕ сӕ чи фӕдзӕбӕхдӕр вӕййы, уыдон ӕрдзон уавӕртӕм рауадзы. Сырдтӕм уарзондзинад Зауырбегмӕ уыд йӕ гыццылӕй нырмӕ. Зоолог суӕвын та йӕ ӕстӕм къласы бафӕндыд. Уӕд тынг цымыдисӕй каст Дроздов ӕмӕ Затевахины равдыстытӕм. Гыццыл ма тынг уарзтон сырдтӕ, рагӕй дӕр ма фӕндыди мӕ цард бабӕттын сырдтимӕ архайын. Скъолайы тынг уарзтон биологийы уроктӕ. Хӕдзар мын иу дӕр дзырдтой, цӕмӕй суон дохтыр, фӕлӕ мӕхион хъуыдыйыл ныллӕудтӕн, загътон, йе зоолог, йе та хӕдзар бадгӕ баззайдзынӕн. Вот сӕ бон уыди, сразы сты, фӕдӕн ахуыр университеты биологический факультет. Фӕстӕ бацыдтӕн заповедникмӕ кусынмӕ, уым зоологӕй райдыдтон кусын. Зауырбег йӕ куыстыл у ӕнувыд, ис ӕм фидӕнмӕ бӕллицтӕ дӕр, фӕнды йӕ реабилитацион центры арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, афтӕмӕй йын фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн сырдтӕм фӕкӕсын ӕмӕ сыл баузӕлынмӕ. Зӕрдӕ дары, фидӕны уый дӕр йӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Актерты хъазт куклаты персонажтӕй баххӕст кӕнын. Ахӕм хъуыды ӕрцыд театр Саби аивадон къордмӕ. Ныртӕккӕ дзы байгом 83 сезон. Чысыл аивадуарзджытӕ федтой Нарты абхазаг кадджыты хъайтар, хъӕбатыр Созырыхъойы тыххӕй фӕзминаг цау. Цӕмӕй цымыдисагдӕр рауайа, уый тыххӕй йӕм бахастой змисӕй анимаци, ӕнахуыр декорацитӕ ӕмӕ аив музыкалон зӕлтӕ. Сабитӕ йын аргъ скодтой тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Спектакль бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ацы цау ист у Нарты абхазаг кадджытӕй фольклорон хъӕбатыр Созырыхъойы тыххӕй уацӕй. Ӕрыгон аивадуарзджытӕн ӕй театр Саби йӕ сценӕйыл равдыстой фыццаг хатт. Йӕ премьерӕ та уыд Сухумы сентябры гастролты рӕстӕг. Мои братья снова ушли в поход и не взяли меня с собой. Ну ясно же, что без меня им никакой славы не добыть. Но ты ведь совсем мал. Нет, я не мал! Нарты Созырыхъо ӕмӕ зӕхкусӕджы тыххӕй спектакль Дзӕуджыхъӕуы равдисын къухы не фтыд дыууӕ азы дӕргъы. Театралон къорд бахъуыд баивын. Уӕд кадӕг сабийы сценӕйыл сӕвӕрынмӕ бавнӕлдта абхазаг режиссер-ӕвӕрӕг Адгур Кове. Нарты эпосмӕ гӕсгӕ трилогийы дыккаг хайӕ театр байгом кодта 83-ӕм сезон. У дыккаг ахӕм спектакль. Фыццаг уыд Нарты фӕткъуы. Тагъд рӕстӕджы ӕртыккаг хай дӕр равдисдзысты. Осенью этого года нас ждет постановка еще одного спектакля, третьей части трилогии по Нартскому эпосу. Спектакль будет называться «Солнце Нартов». Он будет поставлен кабардинским режиссером Романом Добаговым. Созырыхъо йӕхицӕй тыхджындӕр ӕмӕ ныфсджындӕр агуры. Ацы хъуыддаджы йын ӕххуыс кӕны йӕ бӕх Бызоу дӕр. Фӕлӕ йе хсарӕн ӕгас Абхазы дӕр ӕмбал нӕй. Ты же мой красавец! И вот так каждый раз. Театр Саби аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег Нарты кадджытыл биноныгӕй кусы. Фӕнды ма йӕ ӕппынкъаддӕр ноджыдӕр иу спектакль иронау ӕмӕ уырыссагау сӕвӕрын. Ты где? Я тут. Где тут? Я не вижу тебя. Это ты? Я. Спектаклы алы фӕзилӕн дӕр ӕвдисы абхазаг этносӕууӕлтӕ, зӕлтӕ, рухс, сценӕйы механикӕ. Мӕскуыйаг нывгӕнӕг змисӕй цы сурӕттӕ ныв кӕны, уыдон та аргъау ноджы цымыдисагдӕр кӕнынц. Ацы хъуыддагыл куыстой афӕдзы дӕргъы. Ам 60 азмӕ фыццаг хатт скодтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Ныр театр суанг йӕ бахизӕнӕй дисы ӕфтауы. Мы нарядились в театр, и мы красиво в театр пришли и удивились. Театры архайынц аивадуарзджытӕн хуыздӕр фадӕттӕ саразыныл. Дзырдӕн зӕгъӕм, ныййарджытӕ хъаст кодтой залы ног бандӕттӕ ӕгӕр бӕрзонд кӕй сты, ууыл. Уымӕ гӕсгӕ дзы ныр фӕзынд ӕндӕр бандӕттӕ хуыздӕр механизмимӕ. Позволяет сложить сидушку вот так. И ребен, детям помладше, то есть самым маленьким, сесть уже гораздо выше, чем все остальные. И вот есть такая подставка для ног, на которую он спокойно может встать и подняться. Кресло-трансформеры, так называемые, для детишек, для самых маленьких, есть возможность сесть выше. Вот. Не каждый театр может такими креслами похвастаться, поэтому все для наших зрителей. Ног театралон сезонмӕ театр Саби цы равдыстытӕ цӕттӕ кӕны, уыдон дисы ӕфтауынц. Ныридӕгӕн кусынц ӕхсӕз спектаклыл, уыдонӕй дыууӕ музыкалон «Золотой ключик» ӕмӕ «Волшебная лампа Аладдина». Уымӕй уӕлдай ма ам тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн чысыл зал куклаты равдыстытӕн. Уым-иу уыдзӕн поэтикон ӕмӕ музыкалон фембӕлдтытӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут, мӕнӕ ног фембӕлдмӕ.